mmuso ke dikopo mahase go tla go tswana ka pele Du comité social conference du ministre Gano le Rwanda Telvis. Ha ki le holo na tje. Ke tlo bua ntho e le nngwe fela e sa buwe ke ntate Msisitsi. Taba ya rona ke hore ke lo kgetha. Taba ya rona ke hore masole ke a rata. Le tseluka. Mapolesa re a rata le utlwa. Mme taba e kgutshwanyane ka ho fetisisa go hore lona batho ba mabato a mararo tiatiane nthupa kubule gololo lilo kgetha ha iyo taba e nang sa re makobo tata ha o kgetha ya utlwana mme pulatela nako ka mkhoeleng nyane ka teng ke kopa re tletse ntho e tla go hopotsa hore ka lefatsi leno o tshwanela go kgetha e mong le mong a tshware motho wa pele ha e ka letsoho ka pelenyana fela mme taba ena le ska ba la
bakgothaletsuwa ba rona re re modimo re hopotsa ho a kgetha ka nepo mme re kgetha lekgotla la rona Kobotata ABC modimo a re boloke a le boloke amen. Sehlopha sa Stadium ya Sentsong Kubo ha ke bane le maemo Leshaba ebetse o kgethono wa iswa ba kgothaletsuwa empa molaetsa wa rona o bonolo itse matsatsi a mane re pusong a re nka puso ntle le ho lokisa puso eno Manoli ana haena ali femezena dal sud Manoli ana haena amul hatetsane atikwe aga stationing awalo bahiri ba lona abatsebe le gona le dula ka are kena pusong sebetso ya rona ka setlohong e nngwe fela ke hore bahiri tshwarantšha basena sa Basotho hantle lefang bana ba batho le ba lefe hantle ka thaba ke ona molaetsa wa rona fela thaba Ntate Modise Sekoboto a ile a re tshwarela batho ba lena a ntseng a le tshwere pele re feta dikgethong ngwana tjena le yana o teng ka morao ka moo ke tla dira hesto sa Palamente o feletse ha e ke le tla ya ka le yana o feletse magaya ba tshaba a go ikgotlhetse ka
kwa mulibonwa Yo jere tawani na zere komiti ana haba chawa ko batata se chala kama ate hona le bawo kame yika wul semekam banjemba laila basiri tu hogi bando feta LCD abula shu yekira chosa LCD mafu bugera chosa fu dari chosa ali chaposi nimegera sele dimamo foko fu ho bila nyoto lokata ko data ya basungu lacha basta chini na jamana ni golo imani lacha
Pastor Chiri, Yanni Boroi.